Alaihi wasallam sẽn tɩbsa a zagsa to la zu-loees sẽn zĩnd nabiyaamã zakẽ wã, Wẽnnaam nabiyaa sallam yiida zu-loe bãnga wã la yaa so-bʋg la b rɩke n yilg zu-loeesa tɩ vɩɩmã leb n tʋʋme tɩ yaa noogo hal n wa tʋg n baase b vɩɩmã. Bõ reere wãnde mosã a yaa lislaam fãa gilli zu-loɛɛga tɩ f yaa raoa, f yaa paga, Wẽnnaam sũnna gãlgame tɩ yãmb vɩɩm ne taaba, Ãdem-biisã vɩɩme ne taaba. Rẽ rao ka be sẽn tõe n vɩɩmã a yembre tɩ pa dĩ-pag ye, pag me ka be sẽn tõe n vɩɩmã a yembre tɩ pa ne rao ye. Fo ned wakat kãng mosã yaa yãmb bao ne kẽnda ninsã mosã yẽmbe sẽn tõe n paam tɩ yaa bãngre tɩ be ne yãmba, tɩ mo-yõsg sã n wa wa bɩ yãmb bãng yãmb sẽn na n tɩbsa to. Ãdem-biiga noorã zɩlemdã be belem tɩ yẽenda me be be, la wakat nina b me wa yõsa taaba hal tɩ zɩɩm me yi me la b le wʋmda taaba wã. Rẽnde pag na n sɩd soka pa yetɩ mo-yõsd pa na n wa kẽ wa, la a sã n wa kẽ wã yãmb na n tɩbsa la wãna wãna, yaa yẽ wã la gesg zĩiga. La ka a pa wa lailai wã yẽ yaa toogo bala vɩɩmã sũnna la rɩkɔ. Moosã yeelame tɩ wa tɩ d zĩnd yaa wa tɩ d sab zĩndgã pʋgẽ yɛl pa tõe n pa kẽ yãmb me yiibã ne taab soke. Rẽnde sor ning sẽn na n dɩk n tɩbsa wã wã yaa so-kãens ne tõnd sẽn data n na n kõ vẽenem sẽnd wala yibeoogã sɛka woto. Rẽnde d võosda Wẽnnaam t'a maan d fãa gil segl sõngo, la d võosd Wẽnnaam t'a kãnegd fãa gilli n togl sore sẽn yaa tɩdga. Rɩl bãngdbã kõo vẽenem tɩ sã yẽ ne rẽenem zu-loɛɛga a yaa wala selmande, zu-loɛɛga a yaa wala selmande. Selmãnã me wakato, seb-bɛd-bɛda wakato, Ãdem-biig pa tʋʋl n kãnegde n tog sor sẽn yaa tɩdg ye. D sã n ges vɩɩmã pʋga, sebgã sã n yik tɩ yaa seb kãsenga, yãmb migdame tɩ soaya fãa yelle nebã yalsda. Sẽn da kẽndb na wã baooda zĩig n yals, sẽn da zao bʋɩɩdẽ baooda zĩig n lal, sẽn da kẽndb ne mobila b baooda zĩig n seed n yals. N kolled wakat wʋgɔ sebgã sẽn na n gãag. Rẽnd sebgã sã n gãande, sore le paamda vẽene tɩ sakr kẽnde. La sã n na n kẽne sebgã pʋga, selmandã pʋga, yaa zu-loees paasa ka ye, a pa yilgd zu-loɛɛ. Y na n fão taaba, y na n daaga taab zɩɩm, daa nin menga y na n kʋʋ taaba. Bõe rata bõe rata yalsg. Leb n yaa woto me yaasa, yaa tudgre pʋgẽ n yẽ Ãdem-biig ratɩ n yidg zu-loɛɛga tɩ yẽ menga ket n sag zu-loɛɛga pʋgẽ. Yel Ãdem-biig sã n kẽ zu-loɛɛg pʋga, pa zu-loɛɛga pʋgẽ le pa rat n na n bao yidgre ye. Fo sõmbame n bao yiib zĩig nananda n yi zu-loɛɛga pʋgẽ mosã. Yaool n ges mosã, bõe mam na n maane tɩ zu-loɛɛ-kãngã buudã la lebg n wa? Leb n yaa woto me yaasa, yaa sẽn yi tudgr pʋgã tɩ Ãdem-biig yɩlga futu. Ãdem-biiga a yɩlga futu a sẽn wat n lʋɩ bɛgd pʋgẽ, t'a naoora yee n ket n be bɛgdã pʋgã. Bala bɛgda nan ka yi wa, fo sã n zoe n yãg tao yɩlgd fut yaa, tɩ naoora yell nan ket bɛgd pʋgẽ yaa, yaa tudgd. Fo yita bɛgda pʋgẽ gill fas. N yaool n ges yeelgrã masã sẽn na n yɩlg to. Rel gom-kãngã rat n yeem tɩ wãna? Gom-kãngã yaa sẽn dat n na n kõ vẽenem. Ãdem-biig sã n wa kẽ sũ-yikr pʋga, ãdem-biig sã n wa kẽ zu-loɛɛg pʋga, pa zu-loɛɛgã pʋga, pa sũ-yikrã pʋga la pa sõmb n dɩk noor ye. Fo sõmbame n bas tɩ f sũurã sigi la f teem zĩiga la f teem wakato n yaool n bãng mosã fo sẽn na n dɩk koɛɛg nina masã. Sõor yaa wʋsgɔ rao sẽn dɩkd noore a pag zugu n wa maan nimsa ne a sẽn dɩk noor nina wã. La yaa sũ-yikd n wãna. Sũ-yikrã pʋgẽ, rap wʋsg be be lame n kaood pagb fuya t'a sũurã sã n yaool n sigi bɩ lebg nin-bãadga, lebg nimsa t'a zoet n yilgd n baood bãngdbã masã tɩ b bao yiib zĩig n kõ. Sõor me leb n yaa wʋsgɔ pagb sẽn degs noya b sɩdb zutu yẽ poorẽ n maan nimsa. Yẽ menga a toore n dɩk noore n kosa sɩda t'a yãk a fudi la pa bũmb a fõe n tusa ne rella sã n pa sũ-yikr ye. A sũurã sã n yaool n sig mosã, bɩ yẽ me na n gilgd mosã n kogsd bãngdbã rig-noyã tɩ b sõnga t'a paam n zĩnd n zãag a kaorembã. Baa sɩda meng sã n pa na n le gesa a yelle, yẽ wẽ n pa n zĩnd n ges a kaorembã la a ra welg a kaorembã. Rel wãnda fãa yaa zu-loɛɛgã pʋgẽ la b tolg n na n dɩk noore, yaa zu-loɛɛgã pʋgẽ la b tolg n na n male. Yaool n paam malgrã wakat la rella wã. Sõmba me n da bas n yaa tɩ sũyã sã n sige, tɩ yãmb mengã sã n toeem zĩiga, wala yãmb mengã sã n toeem wakato, wakat kãng mosã nina ne sore. Fo ne sora tɩ yaa vẽeneg mosã. Rel fo sã n na n dɩk noore wakat kãngã, fo pa maan nimse. M da bãngẽ pa wate a pʋgẽ ye. La ãmba sũ-yikrã wakato, yẽ noogr poorẽ fãa ad yaa nimsa la m da bãngẽ. Fo rel gom-kãngã mosã, tõnd datame n teesd ma-bi-pɔgsa tɩ b yi sugr dãmba la b yɩ gãneg n mens rãmba. Sũ-yigsgã wakato, sũ-sãamsã wakato, bɩ fo ra yãg tao-tao n baood yɛlla welgre ne zaka soaba. La leb n boond zagsã sobn-dãmba, bãmb me yɩ sũ-mar dãmba, b yɩ sũ-bʋgsem dãmba, b yɩ sugr dãmba, sũ-yigsgã wakato, n zãag b mense ne m kao fudi, n zãag b mense ne b rɩk noy ninsa sẽn na n wa yɩ ninsa n kõba. Rẽnd wãnda yaa sagende. M sagend m menga, la m sagend m mabiisa, la m sagend m mabi-pɔgsa, tɩ d fãa naag taaba n yɩ gũusdba kãadmã pʋgẽ, tɩ yẽ n yaa malgre, yẽ n leb n yaa bũmb nins sẽn yaa sõma ne do tɩ Wẽnnaam sã n saa. Sẽn na n paas tɩ yaa yiib n soaba, yaa haram sãri pʋgẽ. Yaa haram sãri pʋgẽ ne fo wa lislaam pɔka tɩ fo yis zakã pʋga. Zu-loɛɛg sẽn wat n zĩndi fo ne f sɩda soka. Mo-yõsd n kẽ fo ne f sɩda soka. Sãri wã harmame ne fo yis zakã pʋga. Rẽnd mo-yõsgrã ka kõt foo sore, fo yik bala n kuls ba yire. Wala fo yik bala n bao buudã pʋgẽ ning yang zaka n tʋg n kẽ be, sãni pa kõt f sore ne rella ye. Sãni wã leb n gɩdga zaka soaba ne yẽ menga yiis fo zaka pʋga. Yel zaka soaba. A yiisbo a zakã pʋgẽ wã, yẽ wẽnemã n yeede, yẽ wẽengã n tog n yeede maanda wãnto ratame tɩ maag n meng zĩnd tɩ sẽn wa fãa loogda, sẽn wa fãa gilli loogda, mo-yõsda tõe n looga, yõs taabã tõe n looga, tɩ sora leb n dɩk tɩrg yaasa. La maag n meng sã n pa zĩnd be masã, yãmb n yet tao n sãam yella. Rẽ n kɩmsã tɩ Wẽnnaam sagl waame alqur'ãnã pʋga. Wẽnnaam yeelame tɩ wãna: wattaqu llaha rabbakum, zoe Wẽnnaam sẽn yaa yãmb naanda, sẽn yaa yãmb soab n wugdga. La tukhrijuhunna min buyutihinna, woto yaa gɩdgre. Wẽnnaam gɩdgda yãmba, yãmb ra wa yiis pagba b zagsã pʋsẽ ye. Sũ-yigsg wakato, mo-yõsg wakato, Wẽnnaam gɩdgd lame tɩ y ra yiis pagba ye. Wala yakhrujna, pagba me bãmb me ra yi, pagba me bãmb me ra yi zaka pʋgẽ ye, illa an yatina bifahishatin mubayyina, sã n pa wa n tʋg n mika mosã tɩ b waa ne yel-beedo sẽn yaa vẽenega, yel-beed sẽn yaa vẽenega tɩ b sẽeda bãngd wilgame tɩ pa wala a yoob ye, a waa ne zogdg sẽn yaa zog wẽnga sẽn kẽede ne wala zaka rãmba, yaa wala forgdba, yaa wala kʋʋr rog pẽtsa, toya, sɩɩlse, kãabse, zaba zaka pʋgẽ mosã. Wakat kãng mosã sã ne kõo sore tɩ b tõe n yiise la zakã pʋgẽ n tʋg n bao zak sẽn tar basem yam n zĩniga beene, tɩ sã n yaa al-ɩdme bɩ al-ɩda yɩ beene n na yɩl tɩ sũ-yigsgã ra yɩ wʋsgɔ. Bade a be zakã pʋgẽ wã n wat ne zu-loeesã n paasdẽ wã, yẽ tõeme tɩ yella wa pa tũ sore. Alhal kãng pʋgẽ bala Wẽnnaam kõ sore tɩ b tõe n yiisa zakã pʋgẽ. Sã n pa dẽ, a bee zakã pʋgẽ bas ne fo. Illa an yatina bifahishatin mubayyina. Wẽnnaam yetɩ wa tilka hududullah. Sẽn togs woto tɩ loogã, ad yaa Wẽnnaam pʋlsa la woto. Wa man yata'adda hududallah. Ad ned wa ned fãa gill sẽn wa n tʋg n gãng Wẽnnaam todsa, faqad zalama nafsahu. Hakik pʋgẽ a wẽga a menga. La tadri la alla allaha yuhdisu ba'da dhalika amra. Bad pa mi Wẽnnaam tõeme tɩ yella poore bɩ Wẽnnaam yẽbg yella to n kɔ n malgr sẽn yaa bedre poore pag sokɔ. Relle aya kãngã wilgdame tɩ fo wa les la n pɔka fo yik n yis zak pʋgẽ tɩ yaa fo n sɩda n pa wʋm taab sabab yĩnga, a yaa haraamã poorame yaasa mikame tɩ fo yi wã a paasda yella gĩdb, a paasda yella menga gĩdb kɔ. Bade sõor waooge pag sẽn zab ne a sɩda n yik wotoon n bala n kula ba yiri tɩ pa sɩda menga n kõ a sore n wa bõosd Wẽnnaam n dat n lebg n wa a sɩda yiri tɩ pa leb n tõe yaase, pa leb n tõe yaase. Bala yẽ n kulla zaka soab pa riga, zaka soab pa yeta kuli, yẽ menga n yõka sor bal n kuli n wa le rat n na n lebg n wa tɩ lebg pakre, lebg gom wogd mosã, lebga gom wogdo, lebga nin-kẽems kẽ soka, lebga bãngdb kẽ soka, n bao malgre, n sugsi t'a yaool n paama roogã yaa sẽn le lebg n wa. Sõor waoogame rao sẽn kulsa bagba yiri sũ-yigsgã sababo t'a yeta kula ba yiri, tɩ pagã me sɩd kula ba yiri t'a wa bõosd Wẽnnaam n data paga. N yik n kẽng ba yirã n na n tog n kosa paga tɩ yẽ me leb goam wʋgda. Rel la kẽng n kẽem kẽ soka, rel la bãngdb lusore n tʋg n sugsi n kose bale pa paga n yik n yi zaka pa n kula ba yiri ya fo menga n diga n wa yẽ tɩ pa neer mosã ye. Fo le lebg n dɩk naoor yaasa n le gɩɩb la a rogdbã yaasa n yet tɩ f rat f paga wã fãa. Ad yaa sũ-yikd n wat ne yel bãmba fãa gilli, mabiisi. A wata ne nimsa, a wata ne yãnde yella loogdame tɩ yãnda ket n tar fo tɩ f pa tõe n kẽng f reem tẽng menge yãnda keele. Wakat la nina paga lebgd n wa yeme tɩ yãnda rat n na n koɛɛ zaka pʋgẽ. Bala yẽ n yik n yõka sor n kula ba yiri, ned pa kẽnge, ned pa kose, b zĩime n le wa yãa sẽn kẽede. Yãmb pa yãmb bɩ sũud sẽn tʋm ãdem-biigã woto rẽ kɩɩ mosã tɩ m sagenda m menga la m sagend m ba-biisã la d sagend d ma-bi-pʋgsa sẽn welga. Bale sõsga yaa bãmb sõsga. Fo wa lislaam pɔka, fo ra dɩk f menga n tʋg n lagem pʋg bãmba buuda ye. Pagb nins sẽn pa tar maag b menga yɛla pʋgẽ, wẽyoosg sẽn kẽ bilfu a ne a sɩda soka t'a dɩka bãnga n boola ba yiri wa yetɩ a le nem n kuli. Moyõosd sẽn kẽ bilfu a ne a sɩda soka la a sẽn kos sɩda sore rɩk nem n tog n taas n ba yiri. Fo wa lislaam pɔka, ra dɩk f menga tʋg n lagem pʋg bãmba wa ye. Bad yaa pagba maag n me sẽn ka be ne b rãmba, minim sẽn ka be ne b rãmba ne kãadmã menga yɛl n yaa to la vɩɩmã meng sũnda. La vɩɩmã sũnda yaa pa tõe n kell yaa noog bal ye, pa tõe n kell yaa noog woto bala a yɛi tɩ wẽyõsd pa mi wa kẽ yẽ yaa toogo. Yãmb pa yẽnde la a sã n wa bɩ fo bãnge fo menga sẽn na n zã yella toor kɔa. Yãmb pa yẽnde fo yel wãnda yaa sagle sẽn na n paase yiib n soaba.